J'étais un vendeur normal au départ, juste un marchand d'outils de bricolage. Je suis devenu chèvre léopard avec 2 cornes, 2 oreilles, sauvage. J'ai d'abord été méchant personnage dans un jeu vidéo moche, un bazar. J'y étais un bougre avide en carnage. J'étais un vendeur normal au départ. On m'a forcé d'être un bougre en costard qui encornait les bourgeois du village. Auparavant, j'étais juste un fêtard, juste un marchand d'outils de bricolage. Je fus bougre sans trêve et sans freinage, j'étais féroce, effrayant, furibard. Mais un jour, j'ai changé de personnage. Je suis devenu chèvre léopard. C'est arrivé grâce à un panicard, un joueur qui par peur m'a mis en cage. Il m'a transformé en chèvre léopard, avec 2 cornes, 2 oreilles, sauvage. Refusant d'être un monstre d'élevage, j'ai passé mon concours de superstar. Maintenant, je bruisse et je suis bruitage. J'étais un vendeur normal au départ.